Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat sekalian, gimana kabarnya? Semoga semuanya sehat dan sekeluarga dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Sahabat, saya ingin sedikit berbagi tentang informasi syarat ketika sahabat ingin melakukan perjalanan. Dalam hal ini adalah perjalanan udara. Pemerintah kita telah mengeluarkan Surat Edaran Nomor 7 Tahun 2020 melalui Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 terkait aturan terupdate tentang syarat yang harus dipenuhi oleh seluruh warga negara jika ingin melakukan perjalanan, baik darat, laut, dan udara. Paling tidak ada dua dokumen yang harus sahabat penuhi. Yang pertama, tentu saja identitas yang berlaku atau sah, bisa KTP, bisa SIM, atau paspor. Jika belum punya KTP, SIM, atau paspor, maka wajib menyiapkan akte lahir. Dalam hal ini adalah tentu saja anak-anak dan bayi. Dokumen yang kedua yang harus dilengkapi adalah surat keterangan bebas COVID, yang dalam hal ini ada dua opsi tes yang bisa dilakukan. Yang pertama adalah rapid test, ini berlaku 3 hari, dan swab test, ini berlaku 7 hari. Jadi sahabat bisa memilih mau rapid atau swab. Rapid test itu berbiaya sekitar 300 sampai 500 ribu. Swab test itu berbiaya 1,7 juta sampai 2,5 juta, tergantung penyedia layanan di puskesmas, rumah sakit, atau klinik. Namun perlu diperhatikan juga ada beberapa kota tujuan yang masih mewajibkan para pengunjungnya melengkapi surat keterangan bebas COVID-nya wajib dengan swab test, tidak menerima rapid test, seperti kota Balikpapan, Pangkal Pinang, Tanjung Pandan, dan beberapa kota lain. Jadi sahabat sebelum melakukan perjalanan juga harus mengetahui aturan terupdate terkini dari kota tujuan. Seperti misalnya sahabat pengen ke Jakarta, sahabat harus lihat dari pemerintah setempat ada syarat tambahan enggak selain surat keterangan bebas COVID dan yang tadi KTP tadi, identitas, ada enggak syarat tambahan. Kalau ada, maka sahabat harus siap untuk mengisi formulir atau apapun itu yang disiapkan oleh pemerintah setempat. Jangan sampai ketika sahabat sudah membeli tiket, sudah menyiapkan surat keterangan bebas COVID, tapi ternyata ada surat lain yang harus disiapkan berdasarkan aturan pemerintah kota tujuan. Dan selanjutnya adalah jika kita kembali ke surat edaran nomor 7 tadi, jika jika kota asal sahabat tidak memiliki fasilitas rapid atau swab, maka boleh diganti dengan surat keterangan bebas influenza dari dokter di rumah sakit atau puskesmas atau klinik. Tapi patut dicatat sahabat sekalian, karena banyak nanti orang akan bermain di sana. Jadi takut di rapid atau takut di swab, hanya menyediakan surat keterangan bebas influenza. Nah, ini juga harus hati-hati, karena kalau sahabat tidak jujur di bandara sebelum melakukan check-in, itu semua berkas akan diperiksa secara detail oleh petugas gugus tugas. Jadi banyak sekali tuh kejadian orang sudah beli tiket kapal, tiket pesawat, tapi ternyata surat-suratnya itu surat bodong misalnya gitu kan. Nah, dia hanya menyediakan surat keterangan bebas influenza, lalu dicek oleh gugus tugas daerah asalnya. Oh, ternyata nih daerah ini ada kok tempat rapid testnya, rumah sakitnya menyediakan tuh rapid test, kok nggak diambil gitu. Maka nanti tiketnya bisa hangus, sahabat nggak jadi terbang. Dan apabila syarat-syarat itu berupa surat-surat yang dimanipulasi misalnya, maka sahabat akan terkena jeratan hukum karena sudah ada ancamannya di Undang-Undang ITE. Maka sahabat sekalian, di tengah pandemi COVID-19 ini melakukan perjalanan itu sungguh sangat banyak sekali resikonya.
risiko dari tertular misalnya, ya kan? Kita tidak tahu ketika kita melakukan perjalanan, kita bertemu dengan orang-orang asing di bandara, di kapal, atau di tempat rest area. Kita tidak tahu siapa yang menularkan, atau bisa saja kita yang menularkan. Terus yang kedua, resikonya adalah risiko kita mengalami pembatalan-pembatalan. Karena saat ini sangat banyak juga, walaupun penerbangan sudah kembali agak normal di era new normal ini, banyak sekali penerbangan-penerbangan yang mengalami delay atau pembatalan, sehingga agenda sahabat yang sebelumnya sudah terjadwal bisa jadi akan mengalami gangguan. Maka sahabat sekalian, jika sahabat tidak memiliki kepentingan yang mustahak untuk keluar kota, maka lebih baik tetap berada di kota masing-masing. Karena kami tidak bosan mengingatkan sahabat semua, pandemi COVID-19 ini belumlah berakhir. Belum sama sekali berakhir, belum sama sekali melihatkan tanda-tanda penurunan angka penyebaran, maka kita harus meningkatkan kewaspadaan. Sekali lagi, semoga kita semua dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.